Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, berjumpa lagi dengan Neneng Sen. Salam sehat dari Hongkong ya. Kita terus berusaha untuk menghilangkan batuk. Udah negatif tapi masih ada batuk. Jadi saya mungkin suami sama anak udah bosen ya dikasih ramuan rempah. Sekarang saya mau bikin minuman untuk pereda batuknya ya. Insya Allah mudah-mudahan ya batuknya cepat sembuh. Ini jadi cuma pakai ini. Tadi ada nenek-nenek yang ngasih tahu saya ini satu. Nah, nanti digodok nih sama ini honglopa carrot ya, wortel satu. Terus ini maukan, kalau di sana ilalang apa sih namanya ini kalau di Indonesia itu ya. Akar ini beli setengah kati tadi $15, terus ininya $5, ininya $5 ya tadi. 10 mangkok air ya, 10 mangkok air, nanti 1 jam direbus, terus diminumnya dalam keadaan hangat. Insya Allah ini usaha ya, terus-terusan berusaha untuk menghilangkan batuk. Terima kasih, selamat mencoba.